Góða kvöldið og takk fyrir þann heiður sem þið sýnir mér að fá leið mér að koma og deila með ykkur hérna aðeins súfismann. Ég sé hérna af því að ég ætla að flytja smá erind súfismann og þá bara sérstaka hluta af súfismannum sem ákveðin grein innan íslam sem við komum að á eftir og svona þessi mistíska eða dulræna vítt á íslam. Og sé ég hérna strax í, það eru kennararnir mínir sem búin að kenna mér í gegnum árin, Kristján hérna úr mannfræðinni, Bjarni úr trúabræðafræðinni og þetta er allt öðlingar og höfðingjar og ég á raunverulega þessum mönnum og öðrum þeim sem hefur verið að kenna mér að það að þakka að ég skulle vera komin inn í kvöld, Haraldur Erlendsson, hver kannast ekki við hann? Læknir, hann og Dr. Pétur, þeir stýrðu nokkur okkar og ég sé að það eru hennar góðu samnemendur mínir í hópnum sem vorum hjá þeim í vetur síðastliðin haust og í það sem kallaði trúarlífsfélags og sálarfræði. Og þá ákvað ég að skrifa einmitt súfistana í ljósi þeirra fræða. Ég ætla hins vegar ekki endilega að fara ofan í það allt í kvöld. Ég ætla ekki til dæmis að fara í félagsfræði þáttinn á súfismanum þó að það væri nógu fróðlegt og skemmtilegt. Heldur einbyttum við okkur að þessu andlugu leit og þessu andlugu ferðalagi sem að þetta fólk á. Yfirskriftina kalla ég og bara svo að þið áttu ykkur á því, þetta sé ekki mínu eigin hugmyndi, þá hérna langur list af heimildum sem eru fyrir öllu þessu, en ég ætla ekki heldur að telja þær upp. Það ekki að lesa og vitna í það stöðulega, heldur bara að reyna að láta þetta flæða svolítið vel. Og yfirskriftin er, það er ekki skelin sem skiptir máli, heldur það sem hún hylur. Það er ekki skelin það sem skiptir máli, heldur það sem hún hylur. Persi, Tyrki, Arabi og Grikki ferðuðu saman til fjarlægs lands. Þeir tók að þjarkum það hvernig best var að nota þá einu peningamynt sem þeir höfðu meðferðis. Allir fjóru voru matarþurfi, en Persin vildi nota peningin til að kaupa angur. Tyrkin vildi úsum, Arabin inab og Grikkin vildi kaupa stafíl. Heitar umræður spunnust nú þegar, hver og eitt er að krafðast þess að hans óskum yrði mætt. Tungumál og sérfræðingur á leið hjá heyrði á þrætur þeirra. Láttu mig fá peningi, sagði hann. Ég skal mæta óskum ykkar allra. Hann tók peningin, fór í næstur maturöðslun sem hann fann og keypti fjóra vinnberjaklasa. Þetta er angur, hrópaði Persin. Nei, þetta er úsum, sagði Tyrkin. Hei, þú keyptir inab, sagði Arabinn. Nei, þetta er stafíl, sagði Grikkin. Það laugst þá upp fyrir þeim öllum að þeir þráðu sama hlutin. Þeir vissu bara ekki hvernig áttu að tjáða. Þeir kannastu örglega við skáldið sem að bjó til þessa dæmisögu, hann hét Jalal ad-Din Rumi, hann dó 1273. Rumi lýsir hér leit mannkynsins að andlir uppfyllingu á sömu innri þörf. Sem þó sett fram á mjög mismunandi hátt. Rúmi sagði engin ein trúabrögð eða samfélagslegt samhengi geta eignað sér súfí. Súfí er ekki úr austrunni eða vestrunni, sagði hann, hvorki frá hafið að landi þessa heimsni annars. Tungumála sérfræðingurinn í sögunni er súfí og upplýsir hann mannkynið að allir leiti hins sama. Líkir þáttur dæmisögunar eru þó þessi, og takk ég vel eftir. Tungumála sérfræðingurinn getur aðeins boðið ferðalöngun og vínberinn, hann getur ekki boðið þeim vínið sem er þó kjarni ávaxtarins og vínviðarins. Þetta því reynd að það er ekki hægt að afvenda manninu leyndardóma hins fullkomna veruleika. Hann er aðeins hægt að upplifa og reyna á eigin innra ferðalagi. Við höfum komin til að minnast aðeins á Carl Gustav Jung sem að er sama sinnis og getur tekið undir þetta og það var í hans, við mátum faktist súfisma svolítið inn í hans fræði og annara fræðimanna. Carl Gustav Jung, sem að sum ykkur kannast vel við,
Hann segir það ómögulegt að læra til trúar og kærleika. Það aðeins hægt að reyna það og upplifa það í innra manni. Og íslensk dulspeki þekkt vítt og breytt heiminn sem súfismi. Margir fræðimenn telja nafnið sér dregið af arabíska orðinu súf sem merkir ull og það vísa til ullarkirtilsins sem spámaðurinn klæddist og með nútíma tilvísun í ullarklæna dansandi súfista sem vilja aðskila sig frá heiminum. Aðrir hafa bent á að súf gæti verið dregið af grísk orðinu sófía eða þinn fullkomna þekking en flestir draga það nú í efa nema þá bara það að súfistarnir eru einmitt að leita hennar fullkomna þekkingar. Og súfistinn að finna bæði innan sunni og síja hefðarinnar sem eru tvær stærstu hóparnir að hefðarnar í Íslam í dag og súfistinn að finna þvert á báðar þessar hefðir og víðar. En súfismin þó óhefbundin, mjög óhefbundin trúarhreyfing af öðrum toga heldur bæði sunni og síja. Hún kom snemma fram á sjónarsviði í Íslam og undir lok 9. aldar höfðu myndast hópar svo lögðu áherslu á veginn etarika sem hægt að feta til uppljómunar og sameiningar við hinn eina veruleika eða sjálfan Guð. Hreyfingin var oft á tíðum fordæmd af hinnum hefðbundnu trúarleiðtogum rétttrúnaðar Íslam og fylgjendur hennar jafnvel líflátni fyrir villtrú og það enn að gerast í miður þið munið kannski eftir 24. nóvember síðastliðnu 2017 þegar 305 súfistar voru drepnir í sprengjuárás á Al-Ravata moskuna í Bir al-Abed í Sínaðiskaga og þar dóu þau öll börn og fullorðnir. Það allt sem bendir til að þessi tiltekna árás hafi verið í sér pólitískar orsaki sem andóf gegn Egyptalandsstjórn en súfistarnir eru hins vegar friðsamir og með hlutleysi sínu þá kallaður oft yfir sig fordæmingu annara múslima því miður. Það athyglisvert sem Haraldur Erlendsson segir í sérfræðingur í geðlækningum, hann segir trúarlegar iðkanir stefna að samþættingu allra þáttamannsins og eru því mun umfangsmeiri en sálfræðilega meðferðir í nútímanum. Leitin að heilstari samþættingu mannsins kallar á ferðalag inn á við og þar eru Haraldur og Jung sammála og það ferðalag þarf að fela í sér reynsluna af Guði. Ef við tökum aðeins bara örstutt, bara rifjum upp, bara til þess að máta súfistana inn í þessi fræði sem að Haraldur og fleiri kenna, að hver manni kefti Freud, vinn okkar, Freud og Jung voru sammála grunntrúarbræðina var að leita í dulvitund mannsins, En á meðan Freud taldi þau spretta frá dulvitund einstaklingsins, þá var það Jung sem taldi að þau kæmi frá sammannlegri dulvitund. Og þessi sammannlega dulvitund innifelur hinni órökruttu þætti mannssálarinnar, sem nauðsynlegir eru hverju manni til heilsu og þroska, og hann áleita helsta hlutverk trúabræða og sálgreiningar að kalla fram og íta undir þennan mannlega þroska. Og það þetta lag eftir lag, eins og laukur, lag eftir lag saman mannlegra dulvitundar safna saman í djúpi mannssálarinnar yfir árþúsundir, rétt eins og setlug í náttúrinni og þessi sam eign mannkynsins er uppspretta sammannlegra reynslu og andakiftar trúarinnar. Hinn sameiginlegi grunnur allra trúarbragða. Í þessari dulvitund er að finna erkitýpurnar, frummyndirnar sem að Jung talaði efni sem myndar trúarbrögðin, draumana og míturnar. Þessar erkitýpur eru ekki einungis að minninga fyrir reynslu, þær tengjast hinum ýmsu þáttum sálræns þroska á ferðalaginu til samþættingamannsins í heild. Erkitýpurnar þessar geta endurtekið kalla fram það sömu eða mjög svipaðar dulrænar hugmyndir og þær hafa gert aldir. Þær eru guðutin sjálfur, ríkjandi afl og lögmál í lífinu og þar sem þær dvelja í sammannlegri dulvitund, standa þær á einhvern hátt utan við einstaklingin. Og áður við förum að vinda okkur betur í súfismann, þá þetta mjög mikilvægt hér. Á meðal frummyndana, erkitýpana hjá Jung, sjálfið. Sjálfið bæði mikilvægasta og leið flóknasta erkitýpan. Jung segir sjálfið vera miðju persónuleikans, mitt á milli meðvitundar og dulvitundar.
Sjálfið kallar fram tákmyndir Guðs og í reynd Guð innra með hverju manni. Því eru ímynd Guðs og sjálfið óaðskiljanleg í manninum. Það ferli sem vekur fólk til meðvitundar og færi persónuna nær sjálfinu kallar Jung einsömun eða individuation. Markmiðið að losa sjálfið við hinna fölsku frumund persónunnar og aðrar þær erkitýpur sem leikja þetta einstaklingi burtu frá opinberinu sjálfið og hindra tengingu við það. Þessi einmanna og erfiði vegur einsömunar miðar að því að deyða egoið. Ego ekki saman sjálfið. En egoið svo sjálfsmynd sem að við, þú og ég, einstaklingun hefur fyrir sér og heldur eða trúir eða finnst hann eða hún vera. Það svo sjálfsmynd sem við höfum af okkur, það egoið. Við þurfum eins og að losa okkur við það, finna sjálfið innra með okkur og finna þar með Guð eða hinn sanna og eina raunveruleika. Ef þetta mistekst, þá nær einstaklingurinn aldrei að vera það sem hann raunverulega er. Áður við, mér langar að nefna það því að það mikið rætt trúabrögð og trúabrögðin náttúrulega eins og við þekkjum eru misjöfn. Þau geta verið og eru gjarnan svona ytri heimur, mjög mikið bákn ofta tíðum, mikið skipulag, kerfi og það svona tilning í dag og ég veit að sum ykkar að voru þá og jafnvel fann að ræða þannig sjálf að í stað fyrir að ræða trúna eða trúabrögðum þá verið að ræða andlegt líf. Það að segja að stað fyrir að segja ég til þessum trúabröðum, ég vil verið þessum trúabröðum, þá ég er hér og ég kannski í þessari kirkju eða þessum múslimahópi eða hverju sem en ég andlega leitandi. Og þá koma fram einkenni sem að oft koma ekki fram hjá þeim sem ekki eru farin að skilgreina sig sem andlega leitendur. Og svolítið aðeinsætti, ég tók saman hérna hvað nútíma maðurinn í dag segir þegar hann tala áherslu á andlega rækt sínis innri manns og þeir sem telja sig andlega þessi einkenni sem ég ætla að telja nú eru þau einkenni sem koma fram hjá þessu fólki. Innsæi og skilningur, meðvitund samhengi og sjónarhorn, meðvitund tengingu allra hluta, einingu innan fjölbreytni og minnstur innan heildarinnar, samþættingu líkama sálar og anda, samspil hennar ýmsu vita og skuldbindninga í lífinu, furðuvitund, eða svona sense of wonder, svara nú hver fyrir sig, bara innra með þér. Hvenær manstu síðast þetta furðuvitund í lífiðinu? Herfa. Þú bara upplifðir eitthvað sem var bara og þú varst bara awestruck, þú varst bara þetta dásalegt. Rifjaðu það upp. Furðuvitund alveg ótrúlega nauðsynlegur þáttur í líf okkar. Og næsti mjög líkur. Agdof. Að vera agdofa yfir ykkur. Ég geng mikið á fjöll á sumrin. Og það verður að segja þess að vera hópurinn minn sem með mér hafa verið stundum svolítið pyrrar á mig því að ég svo hrifin af hverjum steini sem ég sé. Þetta bara stein, Aldur. Já, þetta, ég hef aldrei séð þennan stein. Þú veist, ég hef aldrei séð þennan stein áður. Fyrsta sinn sem ég sé hann. Já, hann bara eins og allir. Nei, hann það ekki, hann þessi stein. Þau náu sig ekki alltaf, en það ekki þess gaman eins og gangum fjöll og sjáu eitthvað aldjúlega nýtt sem er aldrei séð áður og aldrei tekið eftir áður. Furðuvitund, láta lífið leika svolítið við skinnfærinu, láta lífið leika við þig og njóta augnabliksins. Þetta þess sem að þeir segja furðuvitund og agdof og duluð í lífinu. Þakklæti, gleði, auðmygt og virðing fyrir hennu góða, svo við klárum þetta, von og jákvæðni, hugrykki og andagift gagnvart lífinu, orka, frálosun og frelsi,
sátt við hið óhjákvæmilega og kærleikur sem helsta einkenni þess sem vilja lifa andlegu lífi. Mildi meðungun hlýhugsun gagnvart öðru fólki sjálfum sér og umheiminum. Erum við með? Og hefst þá lesturinn. Einu sinni fæddist afarfagur sonur inn í háttsetta fjölskyldu Sheikh nokkurs. Hann var nefndur Kais og þegar hann óx úr grasi var það öllum ljóst að hann átti eftir að verða gleð og stolt fjölskyldunar og ættbálksins alls. Jafnvel á unga aldri var þekking hans dugnaður, námfísi og málfar langt umfram jafnaldra hans. Þegar hann mælti, þá var rétt eins og tunga hans dreifði perlum og þegar hann brosti voru kinnar hans sem fjólubláur túlipanar sem sólin hafði vakið. Eitt daginn hittir Kai stúlku sem svo yndisleg að hann samstundis slegin þrá sem hann á engan hátt gat skilið. Hún hétt Leila sem merki nótt og rétt eins og nóttin var hún bæði dimm og lýsandi. Augu hennar voru sem augu gasölunar og varir hennar sem tvö rök rósarblöð. Leila fann þessa tilfinningu einnig gagnvart Kais, tilfinningu sem hún fekk ekki skilið. Ástin var að drekkja þessum tveimur ungmennum. Þó þau aldursins vegna vissu ekki hvað ást var. Það var rétt eins og ástin var í vínskenki sem fyllti bikar á hjartna þeirra barmafulla, þeir drukku allt sem að þeim var borið og eruðu drukkin án þess að vita af hverju. Kais og Leila leyndu tilfinningu sínum en þrættu strætu og torg borgarnar til þess eins að gjóa augunum hvort að öðru og skiptast á flissi. En þó nægilega aðskilin til að skapa ekki umtal. En leyndarmál sem þetta fær ekki lengi dulist og kvíslið eitt getur veltið konungsríki. Kais og Leila elska hvort annað, sagði einhver. Ættbálkur Leila var æfur af reiði. Faðir hennar tók hann á skólanum, bannaði hennar yfirgefa tjaldið, bræðunar hétu því að fanga Kais ef hún dyrðist að nálgast bústað hennar. En það ekki hægt að halda spangólandi hundi frá fullu tungli. Aðskilin frá ástinni sinni reikaði Kais eins og í transværi frá tjaldið hétu alls. Hvað sem hann fór sönganum fegur Leila og mærði dygðir hennar hverjum sem heyra vildi. Því lengur sem leið frá aðskilanum því meira lét ástin undan síga fyrir vitfinningunni þannig að áður en langt leið fór fólk að benda hann á götum út og segja þarna kemur vitfinningurinn, þarna kemur magnun. Það er rétt, hann var vitfyrtur, Kais var vitfyrtur. En hvað er vitfinning? Það er brenna í logum ástarinnar? Er mölflugan vitfyrt að fórna sér í brennandi þráni? Ef svo er, þá er Kais vitfyrtur. Klættur í tötra og sviftur allir rökhugsun, yfirgaf magnún borgina, eigraðum fjöll og auðn, hýjas, sífellt með saknaljóð eftir ástinni sinna vörum sér. Hann var heimilislaus og ættarlaus, útlegu frá landi haminginar. Gott og illt, rétt og rangt skipti ekki lengur máli. Hann var ástsjúkur og þekkti ekkert nefn ástina. Rökhyggjan yfirgaf hann og hann bjó sem úrhrak í eyðumörkinni. Í vitfinningu sinni kom magnún að kapa. Hann þrengdi sér í gegnum hóp pílagrima, barði á dyr helgidómsins og hrópaði. Ó, drottinn, lof ást mér að vaxa. Lát hann að ná fullkominir blómstrun og varvitast. Lof mér að drekka af uppsprettu ástarnarast, eins þorsti minns er slöktur. Ástin er allt sem ég á, allt sem ég er og allt sem ég vil vera. Pílagrimarnir hneykslust er þeir horfðu á hann lippa sem hrúval til jarðar ausandi ríki yfir höfuð sér. Fjölskyldi hans og ættbálkur skömmuðu sín fyrir athafnir hans, en sjálfur þekkti hann enga skömm. Þegar hann heyrði samningsbrúðkaup Leila og Ibsalam, missti magnún alla skynjun. Hann reif klæði sín, skreið nakin út í eyðumörkinn eins og dýr. Hann svaf í gilskorningu með dýru merkurinnar, át villiplöntur og drakk rigningar vatnin sem til fjall. Hann var þekktur fyrir ást sína, allstaðar og allstaðar dreif fólk af, leitaði til eins að heyra hann tala Lailu. Einu ástin hans. Einn daginn, með hóp og fólki fyrir framan, hann feykti vindunum bréfsnepli í kjöltu hans. Á sneplin voru ritu tvö orð, Leila og Magnún. Agndofa hópurinn horfði á hann rífa blaðið í tvennt, taka þann hluta sem ástóð Leila, kuðla honum saman og henda honum yfir öxlina á sér. Helminginn með nafninu hans, eigin nafni, hélt hann eftir.
Hvað merkir þetta? Hvað merkir þetta? Spurði einhver. Veist ekki að eitt nafn er betri en tvö, sagði hann. Ef þú aðeins þekktir raunveruleika ástarinnar, mundur þú vita að þegar þú klórar elskaðunum, þá finnur hans eitt elskuðu. En hvers vegna kasta burt nafni Laila, af hverju ekki þínu eigin nafni? Spurði annar. Kai starði á viðkomandi. Nafnið ekkert annað en skel. Það ekki sem skelin sem skiptir máli heldur það sem hún hylur. Ég skel og Laila perlan. Ég slæðan, hún andlitið undir. Falli saga úr íslam fyrir öldum síðan. Hinni fyrstu múslimar söfnuðu saman og geymdu frásagnir hadith líf og starf og orð Múhameds spámanns og samfélagsins. Og þó skrásetningin hefur tekið langa tíma var hadith lokum safna saman í þúsundavís og gengur safn slíkra frásagna undir nafnunni eða heitinu sunna. Varandi skráningu þeirra lögumandi var Isnad sem óslitin keðja miðlunar á kóraninum. Hún var fyllt til að sannreina áraðanleikan allt samkvæmt sagnfræðilegri aðferðafræði. Og á fyrstu tveimur öldum í Íslam þróaðist einnig vísindaleg greining aðferð á hadít og grunnunum var lagður á íslenskum rétttrúnaði. Fram á þennan dag hefur túlkun kóransins verið lituð af samfélagslegum þáttum, þjóðfélagsátökum og pólitík og þetta þekkjum við og lesum og meira heldur góðu hófi gegnir. Skilningur og túlkun eru ávallt undir sterkum áhrifum menningarlegs og sögulegs bakgrunns hvers samfélags og getur þau orðið mjög mismunandi. Ákveðni skóla lögðu grunninn að súnir rétt trúnaðinum í Íslam og sama tíma þróaðist einnig samsömmum Shia múslima. Þó eilítið aðra átt væri. En þrátt fyrir sterkastöðu hatið voru margir enn að spyrja hvert vald þeir eigi að vera við ákvörðun guðfræðilegar og lagalegra viðmiða í Kóraninum og það hefur ágreiningur fyrst og fyrir staði hjá Súnni og Shia múslimum. Þó séu annað sammála áranleika textans. En hér lykillinn. Það þessi innleiðing rétttrúnaðarins sem vakti súfismann til lífs. Upphafið hjá súfismannum var andof gegn rétttrúnaðinum. Ættarveldi og heimsvaldastefnu trúarinnar. Tawil, hinn hulda merking kóransins var súfistum ofarlega í huga og þeir leituðu andlegs auðs umfram hins veraldlega. Stjórnmál voru algjörlega lögð til hliðar og einfaldleiki trúarinnar lýsti för. Ef þú getur ekki breytt konungunum, breyttu þá sjálfu þér, sögðu þér. Súfisi hafnar þó ekki alfarið orthodox íslam, við höfum ekki miskilja það. Hafnar ekki kenningu þess eða kvöðum. Þeir byðja eins og aðrir múslimar, tilbyða eins og múslimar, notast við íslamsk tákn, kenningar og ritúel. En, hér það sem greinir þó að. Þeir byðja, en súfistar álíta hins vegar að allur rétttrúnaður, hefðbundi kennsla, lögmálið, guðfræðin, sharia-lögin, og hennar fimmstóði íslam dýi ekki til. Þau eru vanmegnug, þessir ytri þættir trúabræðana eru vanmegnug þegar kemur að því að öðlast sanna þekkingu á Guði. Svo finnst að trúa því að rökhyggja guðfræði, kenningar, ritúal, lögmál og boðor verði að víkja fyrir henni æðstu dygð í hjarta hins upplýsta manns, kærleikanum. Jafnvel Kóraninn, þið helgast af öllu helgu hjá múslimum sem svo finnst að vissulega virða sem Guðs orð, skortir jafnvel getu til að varpa ljósi og eðli og kjarna Guðs. Eitt súfímeistarinn, lét hafa eftirfarandi eftir sér. Hvers vegna eyða tíma ég að lesa ástabréf í návistins elskað sem skrifaði það til þín? Það þarf kjark til að segja svona. Með öðrum var hann að segja, ef ég með alla hjá mér, í mér, ég finn hann, ég skynja hann, ég tala við hann, hann hjá mér, þá þarf ég ekki að lesa bréfið hans. Ég bara tala við hann. Þetta var einn af leiðtogum súfistarinn sem sagði þetta. Það Tawhid sem kennir að Guð sé einn og vegna þess að þá halda súfistir því fram að ekkert eigi sér tilveru utan Guðs.
Það leiðir til þess að Guð svo eini sem á sér raunverulega tilvist. Hann hinn eini raunveruleiki. Svo finnst að líta því ekki á Íslam sem guðfræði eða lögmálni eða kenningakerfi eða ritúal. Íslam leið hins trúa til að eyða eigin egói. Þeir hafna ekki Íslam, alls ekki þeir segja að það tæki sem okkur gefið til þess að losa okkur egóið og ná sambandi við sjálfið. Með öðrum orðum hið formlega og opinbera Íslam aðeins forleikur að súfismanum en ekki kjarnin. En eins og við tölum á hann, bara vínberið en ekki vínið. Ekkert af hinu opinbera Íslam því tækt til að ná henni huldu þekkingu hins innra heims, ekki einu sinni hinu helgu bindandi hegðunarreglu sharía. Það gefur auga leið að yfirvöldum getur stæfið ógn af slíku hugafari. Það auðveldur að stjórna ytri trúaratöfnum, en þegar einhvað gerist innra með einhverjum manni eða konu, þá er erfið að eiga við það. Súfismin fyrir Íslam þar sem hjarta manninum, hinn mikilvæga miðja, hásæti hins sanna eðlis og kjarna. Og nú ætli ég að vitna í annan frægan súfista. Hann bjó eða lifði árið 1058 til 1111. Æslætti síðan að hann var uppi. Frægur Imam Al-Ghazali tvinnar saman, hann var sunni, múslimi og hann tvinnar saman sunni og súfisma þar sem að aðal markmið að losa sig undan öllu því sem hindra dýpri skilning á undrum Kóransins. Að trúa því að orð Kóransins, og hlustið á hvað hann segir, að trúa því að orð Kóransins merki aðeins þar sem miðla hefur verið gegnum aldirna samt að hefðinni, hindra sannan skilning hjá viðkomandi og í hans eigin orðum, Imam Al-Ghazali, hann lýsir þessu svona. Þessi maður sá sem vegna fjötrar trúar sinnar getur ekki litið lengra en hefðbundin miðluð túlkun leifir. Það því ekki mögulegt að nein önnur hugsun komi í huga hans en sú sem hann hefur alltaf trúað. Ef fjarlægur ljósglampi sést og einhver merking sem ekki samræðumst því sem hann hefur heyrt birtist honum, þá ræðist að honum Satan hinn að blindu hlýðinu og segir hvernig getur þessi merking komið í hug þinn þar sem hún í andstæðin þeirri túlkun sem forfiðu þínu trúðu. Þannig álítur hann hinn að nýju merkingu vera blekkingu frá Satan og heldur sig frá henni og hennar líkum. Al-Ghazali segir trúna fólna í sambandi sálarinnar við alla og að helgu sál verið skuggsjá hins hæsta. Það eins og að tilneying mannsins að láta sér yfirborðsskilning næja í trúni yfirleitt. Það krefst fyrirhafnar, hugsunar, hugleyslu, bæna og opinberunar skilnings ætla sér að kafa undir yfirborð trúabráða og meðtaka guðlegan vilja og það ekki margir sem gera það. Það ekki margir sem nenna því. Svo segjum okkur bara alveg eins og En þeir sem vilja ilm arabískt orð yfir þekkingu, hinna sönnu þekkingu sem kallað þeir sem vilja ilm eða hinna sönnu þekkingu eru tilbúin að staldra við þennan fjarlæga ljósglampa sem Al-Ghazali talar þeir munu sjá og þeir munu skilja, segja súfistarnir. Taríka vegurinn sem fetaður til sjálfspeglunar og innri opinberunar, vegurinn hið mystíska ferðalag sem leiði menn burtu frá ytri raunveruleika trúabræðana að guðlegum raunveruleika hinum eina raunveruleika þar segja guði sjálfum. Það marga leiðir ána tind, opinberunar og samþæstingar. Fyrst skiptir það ekki máli hvaða stíg þú fetar, áfangastaðurinn hinn sami. Súfímeistarinn Attar kendi að móttækilegi einstaklinga fyrir Guði væri mismikill allt eftir í hvar á þessum stíg þau væru stödd. Flesti, segir hann, staddir á nafs. En þar egóið eða égið hinn eini raunveruleiki. Þegar áframihaldi komum menna rú eða heimsandanum, Kóraninn kallar það andadrátt Guðs,
er rúinin hreina vera sem kristnir menn tala sem heilagan anda. Og þegar tindunum náð af hinu andlega þroskaferðalagi komu menn á fana. Þar eru augnablik uppljúmunar og sælu. Þar sem hulu veruleika sem svift frá, egoið afmáð, sjálfi saminast Guði í algleymi og menn öðlast erfan eða æðri þekkingu. Þetta kenningar í stuttumáli súfistan og leið þeirra. Þessi þekking næst þegar röksemdir víkja fyrir kærleikanum þegar kærleikunin grundvöllur súfismans. Guðfræðin getur ekki gefið þig þekkingu á Guði, hvað þá heldur sjáreigjalögin, aðeins kærleikurinn getur það, því Guð kærleikur. Súfismi var til í samfélagslegu samhengi í Ísland fyrir öldum. Þó vissulega með færa fyrir því rökan hafi verið til og sé til undir öðrum formerkjum líka og samkvæmt þeir eigin orðum þar sem þeir segja hann til ekki bara múslimum, hann til hverjum sem Afsakir. Súfista mynda eina heild vegna sameiginlegra trúarafstöðu og skilnings en hafa jafnframt greinst í mismunandi hópa eftir samfélagslegu samhengi sínu. Jafnvel minnstu blæbrigði hvers menningarheims mála byltingamyndir súfismans mismunandi litum og staðfesta trúarbrögð verði aðeins skilin í samfélagslegu samhengi sínu. Reynsluheimur súfista að mörgum ekki talin rökréttur. Hver kannast ekki við það? Þetta ekki rökrétt hvernig þú hugsar. En það einmitt þetta innra ferðalag sem gerir það verkum að súfistarnir eru sjaldnast velkonin í moskunar, enduðu því oft í að skapa sitt eigi ritúal eða trúarhefð sem var þeirra aðstofa að brjóta niður aðskilnaði milli einstaklings og guðs. Og þá var til því fræga dykr, hinn líkamlega aðgjör til að minnast guðs, algengast er rætt dykr sem var vinsælt hjá hvað dýrireglunni, en við könnumst kannski helst við snúnings, dervishes eða dansandi í ullarköflum, dansa hring eftir hring, súfistarnir og þá eru þeir að dansast þeir tákgrænt pýröxulinn sem öll andlu orka himingemsins snýst Þegar súfisminn skoðaði ljósi samfélagslegra flokkunar, þá ekki á þá myndum við ekki segja að hann var einu opinber trúbröð í Íslam. Sunni og Shia eru hinn opinberu og súfistarnir finnast reyndar í báðum, þeim báðum og víðar. Súfismin felur í sér andlega vítt og svona dulræn fyrirbrigði sem oft eiga ekki upp á pallborðið hjá opinberum trúarleiðtogum þó að þessi láti afskiptalaust ef bátnum ekki ruggað of mikið. Hið stofnana væta Íslam, hinn opinberu trúabröð Íslam í arabíska múslimska heiminum til dæmis, þar sem Íslam hefur sína sérhæðu stofnana og skipulag. Heimsmyndin stöðluð, trúfræðin vel skilgreind og öll trú sem brýtur í báafinna formlegu trú í mist lítinn hornuga eða tekjum varúð eða bönnuð. Gagnrýni súfismans eða súfistanna innan síns múslimska samfélags felst í grunnhygni þess í andlegum málum. Þessi súfisminn telur ekkert af hinu ytra formi trúabrann leiða til sannrar þekkingar sem leitað að. Súfi ekki múslimar segjar, kristnir eða fylgjundur annara trúabræða, þá var allstar að finna stígatan og tindunum margir og margvíslegir og þannig samþykki súfisminn lögmæntingu annara hópa sem feta þennan veg eða vegin eins og þeir kalla. Þeir telja sig ekki hafa enga yfirráði yfir sannleikunum, þeir eru umburðalundir, gagnvart öðrum trúarhópum og þó súfisminn eigi neikvæðum samskiptum við hinu opinberu trúarbrögð Íslam, þá hann ekki endilega neikvæðum samskiptum við samfélagsheldina. Kennivaldið lítið, en þó eru ákveðin hópur þeirra sem náð hafa uppljómunni, þeir hafa fá stöðu sem pýr, og geta safnað sér lærisveinum og til að kenna erfan eða hennar æðstu þekkingu sem að þarf að leita að. Og súfisminn lætur stjórnmálin yfirleitt liggja milli hluta. Ég hef þó lesið bækur og greinar eftir súfista í Evrópu sem að láta sig stjórnmál Evrópu skipta og það vel.
Mér langar aðeins að vitna í orð Péturs Péturssonar, prófessors, afturhvarfsreynslu, hann lýsir þessu svona. Það var eins og kristaltær skínandi móða lífsvatnsins rinni frá hásæti Guðs, rétt sem græðandi og geislandi elska Guðs renni saman við meðvitund mannsins og hreinsi hana. Nýr maður var til. Þessi lýsing alls ekki svo fjarri því sem súfistinn leitar að í samruna við vitund Guðs í allsælu og algleymi. Hinn innri vegur sem fetaður miðar að því að ná heilstæðri samþættingu mannsins alls, uns hann saminast hinum eina raunveruleika og nær fana. Og þetta lýsir þessu vel hérna, súfistinn verður ekki Guð, heldur eins og hann drukni í Guði. Hann saminast honum algjörlega, verður eitt í honum. Það sem allir eiginlega Guðs verða einnig hans. Guð og maður verða eitt. Súfisminn hafnar alfarið ytri mögulegum trúabræðina sem myndist á áðan í sannri þekkingarleit og telur þau til lítils gags nema sem tæki á ferðalaginu. Ég man eftir við vorum að læra þetta hjá Bjarna og Randur og fleirum félagsfræðina og sjálfum innri og ytri trúabrögð og þroskuð og vannþroskuð og þá þessi innri trúabrögð skilgreind sem þroskuð eða þroskavegna þú koni andlega innri leitin ytri það sem fylgir einhverjum ytri táknum og kerfum eru kannski svona vannþroskaðri og sönn trúabrögð eru þá inni og hinn sem eru á leiðinni er fyrir utan og í ljósi þessara skilgreininga þá súfismin innri trúabrögð, sönn og lokum alltaf ég bara að lesa markmið þeirra, hefur drögun saman tengjum nú saman það sem ég búin að lesa súfistana og svo það sem Jung sem við lásum Jung áðan tilganginu með sjálfið. Jung segir miðju persónuleikans vera sjálfið, mitt á milli meðvitundar og dulvitundar. Sjálfið, segir hann, eins og henni myndist það á hann, í reynd Guð, innra með hverju manni. Trúabröðin eru svo tengsl samanlegra vitundar, dulvitundar við sjálfið. Það sem hægt að tengjast innum fullkona veruleika. Þetta ferðalega einstaklingsins og nátengt þroskaferli hans. Þannig eru trúabröðin hluti og endurspeglun sálræns ferlis sem sýnir hvernig hinn mismunandi innri þættir tvinna saman. Vegur súfismans innra þroskaferðalag. Leið til að tengja sjálfið við hinn raunveruleika, hinn eina raunveruleika sem Guð. Þetta einsöminarferli þegar meðvitundi vaknar Guð, sjálfið, innra andlega ferðalagið og allir þættir mannssálanna tvinna saman, taka til að losa einstaklingin við falskar ímyndir og falskan raunveruleika og loka takmarkið að eyða egóinu hennu sjálfhverfa ég í. En það svo persóna sem einstaklingur heldur hann sé og upplifi sig. Eina leiðin til að vera sannur að vera það sem þú ert í raun og veru og það að afmá egoið og samina sjálfunu. Jung áleita helsta hlutur bæði trúabráð og sálgræningar að kalla fram og íta undir þennan mannlega þroska. Og þetta varpar stæru ljósi á súfismann. Ekki allir einstaklega stattir á sömu stað, einsömunar og samþættingar, sömur á nafs, þar sem egoið ræður ríkjum. Aðrir á rú, þar sem að Guðs andi og andadráttur ríkir. Þeir eru vaknaði til veðvutundar ferðalagi, komnir í sambandu heimsandan og einhverjir hafa síðan náð fana eða augnabliki uppljómunir. En þar egoið afmáð og þar mætir einstaklingun hinum eina sanna raunveruleika. Sjálfið opinberast og æðri þekking erfan náð með heilstæðri manns samþættingu mannsins alls. Svo morgur þau orð. Ég veit að sumt af þessu sem
nefnt var hér og sumt af þessu sem að vitna í hjá súfistunum á samhljómi innan með mörgum ykkar. Afsakið. Það sem mér langar að biðja ykkur bara í lokin að taka mitt í þá umræðu sem á sér stað íslam í dag, neikvæða umræðu í okkar landi sem á annar staðar. Ekki gleypa allt rátt. Ekki gleypa allt rátt. Hugliðið. Ég býr enda spenntur, ef ég má aðeins vitna í Kristján sem að skila á sér doktorsritið bara mæntalega í sumar íslam á Íslandi sem eru afar fróðleg lesning fyrir okkur. Höfum í huga að þarna fólk á ferðalagi eins og þú og ég. Íslam ekki vont, Íslam ekki einsleitt. Langt, langt, langt ifrá. Og það fjöldi manns á innri andlega ferðalagi í leita sameiningunni. Við veljum öll vínberinn. Við erum öll að leita þessum vínberaklasa. En hvert og eitt okkur verður að búa til vínið úr honum. Enginn getur gert það fyrir okkur.